Setelah terjadi pohon tumbang di 5 titik di Kota Batu pada Sabtu 31 Desember 2022 hingga jelang malam pergantian tahun 2023, pohon tumbang kembali terjadi Minggu 1 Januari 2023 pagi. Pohon tumbang akibat angin kencang pada Minggu pagi terjadi lagi di beberapa titik, yakni di Jalan Bukit Panderman Hill, Desa Oro-Oro Ombo di Jalan Trunojoyo Atas, Desa Beji, Kecamatan Junrejo, Kota Batu, di Jalan Dorowati Pasar Hewan Sisir, Kelurahan Sisir, dan di RT 4 RW 14 Dusun Wonorejo, Desa Tulungrejo. Menurut Kepala BPBD Kota Batu, Agung Sedayu mengatakan, angin kencang yang terjadi di Jalan Bukit Panderman Hill menyebabkan pohon saman tumbang dengan diameter 35 cm dan tinggi 16 meter yang mengakibatkan jalan tertutup Minggu 1 Januari 2023 siang. Selain itu, masih di jalan yang sama, angin kencang juga menyebabkan pohon ceri tumbang dengan diameter 35 cm dan tinggi 15 meter hingga menutup sebagian jalan. Meski tak ada korban jiwa dalam bencana angin kencang ini, namun arus lalu lintas sempat terganggu dan merusak beberapa kabel PLN. Sebelumnya, pohon tumbang juga terjadi di beberapa titik di Kota Batu jelang pergantian malam tahun baru.